Oke, kali ini kita akan membahas sedikit tentang mechanical keyboard dari Phanteks, yaitu Phanteks Max Power MK853. Kenapa pilih keyboard ini dan kalau beli keyboard ini dapat apa aja sih? Yuk kita ulas. Ini dia keyboard mechanical Phanteks Max Power MK853V2. Ya, ini aku baru aja beli keyboard mechanical pertama yang aku mau coba gitu, karena keyboard Logitech wireless yang aku pakai rusak dan keyboard Dell cadangannya yang aku pakai juga dipakai sama saudaraku, jadinya yaudah akhirnya beli keyboard baru. Nah, akhirnya aku pilih coba untuk beli keyboard mechanical untuk yang entry level lah. Ini harganya 369.000. Aku beli di Tokopedia, salah satu toko di Bandung atau Jakarta, aku lupa. Terus ini adalah yang warna hitam yang red switch. Ada juga yang warna pink dan juga warna putih juga. Variannya ada yang red switch dan blue switch. Mungkin ada yang brown switch juga kayaknya, tapi beberapa kemarin yang aku cari nggak ada. Aku pilih yang red switch karena kayaknya lebih soft dan suaranya nggak terlalu berisik, karena takut ganggu orang tua, karena aku tinggal sama orang tua yang sedang sakit. Jadi pilih yang agak soft lah, jadi suaranya nggak terlalu berisik. Pertimbangan sih itu. Kemudian ini kemasannya seperti ini, terdapat logo Phanteks. Kemudian fitur-fiturnya kayak dual shoot keycaps, kemudian macro supported, kemudian ada mode spectrum 22, terus ergonomic rest-nya, freeze rest-nya, jadi ada bantalan buat tangan ya, kemudian ada tombol-tombol medianya dan anti ghosting. Jadi aku pilih ini kenapa? Karena pengen coba full mechanical pertama, yang kedua yang full size karena aku butuh tombol numberiknya. Kalau beli yang yang half size maupun yang 70-80% biasanya agak kagok lah. Karena makanya aku pilih di PC bukan di laptop, karena pengen pakainya keyboard yang full size. Makanya aku beli ini, dan varian full size untuk yang keyboard mechanical ini opsinya nggak terlalu banyak kayak yang dijual di Indonesia. Banyak sih, tapi kalau harganya di atas 1 juta rata-rata, jadi yang murah-murah ya kayak gini gitu. Kemudian aku lihat juga reviewnya dari teman-teman yang udah pernah pakai, nggak terlalu buruk, jadi ya coba lah. Ini tampilan depannya, bahannya doff, kemudian tampilan belakangnya, bawahnya ya fitur-fitur standar dengan beberapa bahasa English Indonesia. Ini adalah setahu Phanteks ini brand Indonesia ya, meskipun made in China, jadi mereka pesen ke supplier atau produksi di China, kalau nggak salah Shenzhen atau Guangzhou gitu, tergantung seri produknya. Karena dulu pernah ketemu salah satu suppliernya Phanteks gitu, jadi tempat mereka produksi beberapa seri produknya, jadi aku paham gitu. Dan Phanteks ini menurutku brand Indonesia yang cukup keren, yang dalam arti nggak cuma dijual di Indonesia tapi juga udah diekspor ke luar Indonesia. Makanya ya aku cukup coba untuk mempercaya lah, karena ini jujur pertama kali aku beli keyboard di luar keyboard Logitech dan juga Genius. Jadi bertahun-tahun pakai komputer pasti dari kantor, ataupun aku beli kalau nggak Logitech pakainya Genius. Jadi terakhir juga pakai Dell, itu pun bukan aku yang beli tapi di dapat lungsuran gitu. Jadi ini adalah non Logitech dan jenis pertama yang aku pakai gitu. Makanya coba lah apakah bakal lebih awet gitu. Dan ini mechanical keyboard pertama yang aku pakai ataupun aku beli. Oke, sekarang kita buka kalau beli keyboard ini dapat apa aja. Nggak ada segel, jadi cuman tutup kayak gini. Mungkin untuk memudahkan, biasanya sih masang stiker garansi di keyboardnya. Oh iya, garansinya 1 tahun ya, dari salah bilang itu.
kardusnya cukup oke, cukup tebel, jadi untuk pengiriman juga cukup aman. Tadi juga ada kardus tambahannya. Dapat apa aja sih kalau beli Fantek MK853 ini? Kodenya MK kayak Logitech ya. kayak mouse yang Logitech yang seri-seri MK. Ini dapat kartu garansi, benar-benar kartu bentuknya. Kemudian dapat stiker. Oke. Gimmick marketing ya ini ya. Oke. Saya seneng. Kemudian buat nyongkel keyboardnya ya, kayak gitu ya. Kalau mechanical ya, tapi mungkin buat dibersihin. Tapi ini nggak bisa diganti dengan tombol lain. Jadi ini kalau mau ganti tombol ya tombolnya punyanya Fantek kalau nggak salah gitu. Ini user manualnya, lumayan lengkap nih ya. Bahasa Inggris sama bahasa Cina dan juga bahasa Vietnam, Polandia, Thailand. Oh, berarti ini diekspor ke Polandia ya. Kemudian itu terus, nah ini keyboardnya cukup berat ya. Ini keyboardnya dan juga ini uras handnya. Oke, kita ambil kardusnya. Ini bantalan tangannya. Ini salah satu juga alasan aku beli ini, karena kalau ada bantalan tangan tuh agak lebih nyaman lah untuk ngetik lama. Ya karena aku punya, teman-teman tahu sendiri, aku punya blog yang ya mulai aktif lagi, jadi aku sering ngetik buat agak lama dan banyak. Terus ini keyboardnya, berat loh ini. Pantesan di beratnya itu pengirimannya 1,5 kilo berat produknya, nggak tahu ini berat loh ini. Ini keyboardnya berat banget. Ini bahan bawahnya plastik, tapi kayaknya atasnya ini semacam metal, CNC kali ya. Oke, ini tampilan belakangnya. Ada manajemen kabelnya. Oke, ada manajemen kabelnya, dan ini kabelnya, sayangnya kabelnya nggak bisa dilepas ya, belum modular, jadi udah plug in ke keyboardnya. Tapi ini kabelnya ada apa namanya, penguat arusnya. Panjangnya kalau nggak salah, kemarin aku tanya sellernya itu sekitar 1,7 1 meter 75 cm. Belum tak ukur sih, tapi kemarin tanya sellernya katanya gitu. Ini dari karetnya. Oke. Solid. Nih, untuk keyboard harga 300.000. Bagus loh ini build quality-nya. Meskipun ya kalau ini sih ya sama aja kalau kita murah-murah. Tapi ini untuk harga 300.000, serius ini build quality-nya bagus. Nah ini dia keyboardnya setelah terpasang. Handrest-nya agak cukup harus hati-hati ya, soalnya agak kenceng, jadi biar nggak patah plastiknya pas masangin handrest ke sini, agak hati-hati supaya plastiknya nggak patah. Terus di segmen harga ini, di harga 300 ribuan ini, aku kemarin ada beberapa opsi ya, kayak misalnya dari Rexus Legionnaire seri berapa gitu yang harga 300 ribuan, kemudian juga ada HP GT 100 kalau nggak salah, sama dari merek Aula. Nah, aku cari yang full size yang ada handrest-nya. Kompetitor terdekat ini cuman Rexus Legionnaire itu tadi. Jadi tapi akhirnya aku pilih ini karena lihat reviewnya juga lumayan, terus
fontnya juga aku masih cukup bisa toleran, karena beberapa di merek lain itu fontnya terlalu gaming. Kalau ini masih mirip-mirip lah dengan font yang biasa aku lihat di keyboard Logitech biasanya, makanya aku pilih ini. Kemudian sebenarnya fitur-fitur RGB-nya nggak terlalu aku butuh ya, lebih butuh ke 6 rig sama full size ini, sama ada tombol multimedianya. Nah, mungkin yang ada tombol multimedianya cuman di Rexus kalau nggak salah, yang dengan level harga yang sama di Aula juga, tapi di HP dan juga di merek lain tuh nggak ada untuk yang tombol multimedianya. Jadi kalau misalnya ada yang manggil atau ngajak ngobrol, bisa kita pause atau kita next untuk sambil dengerin lagu. Nah, aku sering-sering butuh kayak gitu, makanya akhirnya beli keyboard 300 ribuan ini. Oke, kita coba, kita hidupkan. Ini plug and play, jadi cukup mudah pemasangannya, nggak ada driver yang harus dipasang. Cuman nanti kalau mau misalnya dipasang di pengaturan keyboardnya, ada software yang kalau nggak salah bisa di download. Nah, ini tadi lampunya udah mulai nyala-nyala, lumayan clicky. Nah, ini karena belum diatur lampunya. Iya, nyala semua. Oke, nanti kita ulas lebih dalam dan kita coba kayak gimana sih performanya, dan juga enak nggak sih, dan juga suara khasnya kayak apa, dan pengaturan lampunya mungkin. Oke, itu aja video tentang keyboard ini. Next kita bahas secara lebih dalam lagi tentang keyboard dari Fantech ini.